y dechrau perffaith i'r gêm, ond eithaf chydig bach yn siomedig tag at y diwedd. Fedrwch chi siarad ni trwy'r perfformiad ar y gyfan? Ie, oedd, fel chi'n gweud, o'n i wedi dechrau yn eitha dda, ond yn y diwedd, dyn ni eitha siomedig ar y perfformiad, oedd e ddim yn beth dyn ni yn gallu wneud ac oedd wedi costi ni. Y tempo eithaf chydig bach nid yn gyfan sy'ch chi wedi hoffi fo yn yr ail hynna. Beth roi'r trafferthion gafodd chi lawr yn y gêm? Ie, oedd nhw wedi gwneud yn galed i ni, ond mae rhaid i ni bod yn well, fel ni wedi dweud. Mae perfformiadau fel yna yn rhywbeth sy'n ni wedi rhoi mas am oesodd nawr, felly oedd yn siomeddig i perfformiad fel yna. Beth eich bod yna mis i fynd o'n tan i chi cael cyfle i respondio mewn ffordd yn edmyn Serbia? Pa mor fawr ydy'r gêm yna rŵan ar ôl hen yma? Os fysa wedi bod yn gêm fawr yn barod? Ie, wrth gwrs, ni'n gwybod hwnna ac byd ni'n mynd mewn i'r gêm. Ddim gorfod ennill, ond un eitha fawr bydd rhaid ni bod yn barod am. Diolch, cheers, pal.